Nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyelilika mwendo wa saa 3:30, masaa maseo mavika ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Raila kũweta nũkaĩlya ũĩmi wa vamba Ũkamba asakũwa kwĩthĩwa mũsumbĩ. Kyama kya CCU kũweta mũteti wa ũngavana Masaku Nzioka Waita ethi nginya ĩleveni. Kalonzo kũweta nũkũtetea Sonko nginya mũthya. IEBC ĩyũmbanĩei nesa, measya ũu atongoi ma ndĩni kũya Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kwa ĩvinda ya kelĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya mĩthenya ĩtatũ, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩ watambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu, Raila nĩwathana kana nũkethĩwa aithĩnĩkĩa maũndũ ma kĩw'ũ kaũntinĩ ya Ũkamba, kana sya Ũkamba. O kavindanĩ kau, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ĩatĩanĩe na Odinga, nĩwaweta kana akaĩkĩĩthya lelũ wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩweethĩwa wa dual carriage nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma ũkui. Kennedy Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Savalĩ ya mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, ya kũsyĩma kula milioni 1.7 sya ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ ya mũtũnga ĩlembetanĩ yĩ kwa ĩvinda ya kelĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya mĩthenya ĩtatũ. Azimio! Vala mũatĩanĩo wa Odinga ũyambĩĩsye sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei, kwĩsĩla Machinary, Kibwezi, Nunguni na kũkũnĩa nzũma nthĩ sokonĩ wa Kĩkĩma Mbooni ila syonthe syĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Odinga waweta ta ũkamina thĩna mũkũlĩ wa mũo wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ ethĩwa akosa ũteleva wa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũsakũonĩ wa matukũ 9 ma mwei wa 8 mwakanĩ ũũ. Mama Ngina aliambia mimi, Wakamba walisema hatutaki molio, tunataka kiw'ũ. Mzima Spring iko pale. Maji safi kabisa. Maji mangavu, maji tahlil. Naweza kutoa pale Kibera, ingine inaenda Mombasa, ingine inakuja leo hii hapa hapa. Alafu tunajenga mabwawa ili wakati ile mvua inanyesha kwa fujo, tunavuna maji ya mvua ili tusiwache hiyo maji iende moja kwa moja mpaka baharini huko. Haya. Vala manifestonĩ yake ya syumwa ilĩ mbĩtu, anawetete kũmina ũtandĩthya wa ngũa ila ndũmĩku kana mĩtumba ta nzĩa ya kũkĩlya kambuni sya ngũa ila syavalũkile vaa Kenya. Odinga wawetete kũkũna njeki ũĩmi wa vamba na ũla ũtũmĩkaa kũseũvya ngũa, mbaĩ ya Mũkamba aiweta ta ĩmwe kũtetheka kumana na ĩtambya yĩĩ. Mambo ya pamba tunarudisha, ili tuweze kulima pamba, tutumie viwanda, tujenge viwanda vya kutengeneza nguo. Badala sisi kila mara tunaenda tu mitumba peke yake. Tunakuwa hapa na viwanda ambavyo vitatengeneza nguo hapa hapa Kenya. Wakulima watapata pesa. pesa na vijana watapata ajira na akina mama. Mĩthembano ya kĩũteti ĩteũtiwa ĩtina ndambũkanĩ ĩĩ ya Odinga. Kaũ wa kĩũteti ũyoneka kwelekelwa kũla kwĩ mũsindani wa vakuvĩ wa Odinga na ĩngĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto, na ũla wĩthĩĩtwe aitambũka kaũntĩnĩ ĩĩ ya Makueni kwa mbee wa mavinda thanthatũ kũvikĩa oyu mwakanĩ ũũ. Farasi ni mbili, lakini ile ingine ilikuwa imekimbia sana, imevunjika mguu, ilitembea kila pahali ikisema, "Ndio mimi, hakuna mwingine." Anajipiga kifua, anasema, "Ni mimi." Na mzungu husema, "Pride goes before a fall." Hakuna kura ambao chama ya udaku iko nazo. Nyinyi wenyewe mjiangalilie nchi, mwangalie pwani, mwangalie Ukambani, hizo kura zinaenda kwa baba. Tuko pamoja? Na sasa kwa sababu mwana wa Kalonzo wako na baba, si area yote iko kwa Raila Amolo. Wanĩko wa ateti ala me ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na mũnene wa ĩ kyama, Ngavana Ndakĩtalĩ Alfred Mutua ũyĩyumĩlya. Ateti aa maiweta ũtwi wa Mutua kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka na kũlika ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza waĩ wendi wake e weka, ĩndĩ mo me Azimionĩ kwĩkala. Nilikuwa tunaona tunatembea pamoja na mheshimiwa gavana yule wa Machakos. Sikuwa najua ni mtu wa uongo asubuhi mpaka jioni. Alisema tuko pamoja Azimio, kumbe mguu mmoja ilikuwa Azimio, mguu mwingine ilikuwa kwa UDA. Mutua anaendie va? Asya Raila na Martha maendaa kyumwanĩ. Nenda mũtavye Mutua aendie kyumwa kĩva mwisho. Asyoka asya ĩ, aĩ Kalonzo athi kwa Raila, endie weka. Ũla waendie weka nĩ Mutua kaĩ Kalonzo. Nilikuwa mwanzilishi wa chama chetu cha Maendeleo Chap Chap. Na sisi wale ambao tunaomba viti katika chama cha Maendeleo Chap Chap, tunaunga mkono baba awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũandĩki mũnene kyama kya kĩũteti kya CCU, Philip Saja, nĩ wamũkosoa mũno mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩtina wa ũneeni wake wa kwenda Nzioka Waita amwathũkĩe Wavinya Ndeti nthĩnĩ wa kĩng'ang'anĩonĩ kya kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masaku. Philip eelesya kana mayĩtĩkĩla ona vanini kũveta Nzioka Waita, mayenda mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper kũeka ene nthĩ masakũe mũtongoi vate kũingĩĩw'a. No kavindanĩ kau, ala namo ene ianda kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ mũkwatanĩthya wa kyama kya Wiper Masaku D Kĩvuva nĩmenda mũtongoi wa kyama kya CCU Nzioka Waita evetangane na kĩvũthya kya kũvũthya ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ĩtina wa ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwĩ mũthanĩ wa Wakyumwa. Lakini andũ maitũ mwĩkaumye Mũtũa mwĩkĩe tũvalũkũ tũngĩ, vaa tũikwenda ngũĩ, ala makwasya monengawa vinya kura kw'oko ĩũlũ. Thank you. Yu mũandĩki mũnene wa kyama kya CCU Philip Saja waleana na ndeto sya Kalonzo Musyoka sya kana mũteti wa kyama kya CCU nĩwaĩlĩte kwĩveta kĩng'ang'anĩonĩ kya kĩvĩla kya ũngavana na kũmwathũkĩa Wavinya Ndeti. Ndaelesya kana vai mũteti o na wĩva wa kyama kĩĩ kya CCU eĩsa kwĩveta. Tuliweza kumsikia kiongozi Kalonzo Musyoka akimuuliza mgombea wetu ambaye ni party leader wa chama cha Uzalendo aweze kuondoka katika kinyang'anyiro ya Machakos County. Nataka kusema hivi, Kalonzo Musyoka ni kiongozi wa Ukambani. Tunakuheshimu kwa sababu wewe ni kiongozi wa Ukambani. Tuheshimu pia kwa sababu sisi ni chama ambaye ni mmoja wenyu katika Azimio Coalition. Kama vile pia tunawaheshimu, tuheshimu pia sisi tuko na mgombeaji wetu Nzioka Waita, na ako na haki yake kidemokrasia kusimama hiyo kiti, ashinde gavana wa Machakos County. Ndeto ii syĩkaĩwa nĩ Ndii Kĩvuva, ũla nĩ mũkwatanĩthya wa kyama kya Wiper, kavindanĩ kala ekomanĩte na aatĩĩi ma kyama kĩĩ, ala menda Nzioka Waita avete kĩvũthya kwa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper. Na nĩenda ũtavya Akamba, Mheshimiwa Kalonzo nũnatwonisye mwelekeo na ithyonthe twĩ vau. Na kĩndũ kĩĩ kĩũtwĩkanaisye Nzioka evetange. Nyie takwa nĩngũlea, ndienda Nzioka evetange. Nzioka ekale vaa. Nĩ kana omĩĩsye. Atũtavye myaka 10, ona nĩtwendie Safaricom na State House, atũtethisye kyaũ? Lakini tũtekwananga ĩvinda, ithyĩ tũũmwĩtĩkĩla ũngame, ndakaeke kũũngama. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ Albanus Mũtĩsya, ũla waĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũmbunge vaa kĩlĩonĩ mbunge kya Masakũ, o ũndũ ũmwe na ũla waĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũseneta vaa kauntinĩ ya Masakũ, Simon Kĩtheka. We want to tell Nzioka to go for votes. Leave Kalonzo alone. Kalonzo is a national leader. He's not fighting for a seat in Machakos, and he has his own choice. As a party leader, our candidate, Wiper candidate is Wavinya Ndeti, and we are not mincing our words. Waita is not one of us. We want to compete with our own. We have other candidates who originate from Machakos. And finally, Honorable Raila Odinga and Honorable Kalonzo Musyoka on Sunday during the Azimio la Umoja tour gave a political direction to Ukambani and Machakos in particular. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũteti wa kĩvĩla kya ũseneta kaunti ya Makueni na tikiti wa UDA Robert Kĩsyũla nĩwaweta kana ndongoi ya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka tausũĩtwe nĩ kwĩyenda na ndena mũvango wa kũkĩlya mbaĩ ya Mũkamba. Ũu wĩũka ĩtina wa ũneeni wa Kalonzo kana mbaĩ ya Mũkamba yaema ũmũkũnĩa kura Raila Odinga ĩkamũvata wĩa. Kĩsyũla nĩwaweta kana Kalonzo no wĩa ũkwenda nthĩnĩ wa Azimio, ĩndĩ ndaaĩsa ũtwaa wendi wa mbaĩ kĩla ĩkwenda nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Nĩwaweta Kenya Kwanza tayo ĩkuĩte wendi wa mwene nthĩ nũndũ ĩũkitĩa kũkĩlya ũkwati wa nthĩ na mwene nthĩ, na vala wenda ene nthĩ kũthyũngũlũla manifesto sya syama sya kĩũteti matanamba kwĩka ũtwi wa mũlengo ũla meũkũnĩa kura. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Yaani nyinyi msininyime kazi. Mkiwaangusha hawa, mimi sina kazi. Wangapi watanisaidia tupate hiyo kazi na wale wengine? Nĩ ũneeni wa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ũla wavũthiw'e kwĩ ũmũnthĩ ũũ nĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũseneta wa kaunti ya Makueni na tikiti wa UDA, Robert Kĩsyũla, na vala wamweta Kalonzo ta wĩyendete na kwĩkĩa mavata make mbee, ĩndĩ ti mavata ma mwene nthĩ wa ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Kĩsyũla nĩwaweta kana Kalonzo anaĩlĩte kũsisya kĩla Mũkamba ũnũkwata, ĩndĩ ti kũkitĩa kĩvĩla kya ũminista mũnene silikalĩnĩ wa Azimio. I mean, kũneena ũteũvitha, Kalonzo analikile Azimio nĩ kwĩtha nũnathiwe kĩvĩla. Ti kwĩtha nũtaviw'e Akamba uchumi woo wĩkwata. Nyie keka ninyie ngũlikaa vo, wĩtha ndaviw'e ĩ, twĩkĩwa valavala wĩana ata? Mbee, eka no vo wa kĩvĩla kya chief minister. Twĩakĩwa masilanga meana ata kũrũ kũndũ kũtethaa kĩw'ũ? Those are the things that you need to talk about. Lakini kũtw'ĩka yu nũkĩla nĩ kwĩtha nũnengiwe chief minister, na kya ikũlũ vai kĩw'ũ, vaingwa valavala kuma Mwingĩ wonete kya ikũlũ wa lami myaka ĩsu yonthe, na ũtw'ĩka chief minister nĩ kĩndũ enough kũtuma ũkĩla. Then there's a problem. Kwoou siasa sya selfishness, sya we mwene wĩtethya ata, vandũ va kũisya mwene nthĩ. O ĩngĩ, waziri ũũ wa tene wa kaunti ya Makueni nĩwaweta kana ngalĩko ya Azimio yĩina manifesto ĩla ĩkũuna mwene nthĩ, na vala waweta kana ndongoi sya Azimio syĩkĩte mawendi moo mbee na kũia mawendi ma mwene nthĩ ĩtina. Nĩwaweta kana mũrengo wa Kenya Kwanza nĩw'o wĩna manifesto ĩla ĩkũsisya nzĩa sya kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ na ũkwati wa nthĩ yonthe ya Kenya. Tũseũvye uchumi woo wambate, wĩthe nĩmeekĩa mbesa mũvuko. Nĩkyo kũeteasya kweli, nthĩnĩ wa slogan yitũ ya kwasya pesa mfukoni. Yu paa ve andũ aingĩ mateũkwata mbesa kĩla mũthenya, nũndũ nĩma yoo ndikũũnganwa nayo. Matumbĩ, ngũkũ, ndengũ, maembe, makovisi, masungwa, ala nĩmo maetae ũkwati wa mwene nthĩ wa kawaida. Vai mũndũ nĩ kũũsĩka syaĩle kũproduciwa nesa ata, makatetheew'a na mbeũ ĩla nzeo, makatetheew'a na fertilizer, makatetheew'a na marketing, na kĩla tũũkĩta value addition. Kwoou ithyĩ twaĩma, tũkĩlaa mũlũtũ, nũndũ uchumi witũ ndũkũũsĩka naw'o. Na nĩwĩw'ĩwe na mũndũ ũngĩ ũnĩũneena akasya ĩ, atĩ ngũa sya mĩtumba na market ya mĩtumba atĩ nĩ kĩndũ kĩthũku. Nayo aingĩ maitũ vaa mekĩtwe mĩtumba. Na mbĩũkavetanga mĩtumba. Na no andũ, na ala meũneena ũu na andũ labda mo masyawa methĩie aaĩthe matonya kũa suti. Kĩsiũla aneenewa kanisanĩ wa Redeemed vaa Wote, ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na athũkũmi ma Ngai, na kĩla meũneenea maũndũ ma kĩũteti. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, ndĩripoti kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩweevĩta kana ndesa kwĩtĩkĩla ene nthĩ ma kaunti ya Mombasa mavatwe aki yoo ya kũnyuva ũla mekwenda atw'ĩke ngavana woo. Ũũ nĩ ĩtina wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kũweta kana ndĩsa ũmwĩtĩkĩlĩthya Mike Sonko kũkitĩa ũngavana wa kaunti ya Mombasa nũndũ nĩwang'uthũlilwe kauntinĩ ya Ilovi, vala Kalonzo waweta kana nguthu ya atetei make ma makoani nĩmeũvika kĩkalonĩ kya ũnĩ vala IEBC ĩkethĩwa ĩyumya ũtwi wa ĩkoani yĩu kũmũtetea Sonko. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mawakili ma ũla waĩ ngavana wa mũsyĩ wa Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩmatavya koti wĩ mwanya wa IEBC wa kũthĩnĩkĩa makoani ma ũnyuvani kana nĩwaĩlĩte kũkalaata kwĩthukĩĩsya ĩkoani ĩla Sonko ũkũleana na kũsiĩĩwa ayĩũngama ũngavana wa Mombasa. We prioritize you tomorrow for hearing, not mentioned, for hearing at exactly 11 o'clock. Sonko, katĩ wa makũlyo maingĩ, eenda kũmanya nĩkĩ yo IEBC ĩnalĩle kũmũvĩtũkĩthya kyumwanĩ kĩvĩtu. It was upon the decision of the commission to decide after the decision was quashed by the court, because the court did not order IEBC to clear him. Nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani, IEBC, kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla wake Wafula Chebukati, nĩwetete kana kwĩthĩwa Sonko avikĩĩe kũng'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ ta ngavana wa Ilovi, kĩĩ nĩ kĩtumi kĩanĩu kĩ mĩao kũmũsiĩĩa ayũkitĩa kĩvĩla o na kĩva kya ũteti. Unless you have exhausted all the channels under the law, huwezi kuzuiliwa to run for any office in this country. We can even quote the ICC cases. That's why our friends, the president and the deputy president, were able to run. Kyama kya Wiper kĩna makũlyo kauta ũkony'a ũtonyekanu wa aki kũkwatĩkana mbatũkanunĩ sya koti ũũ. Mwenyekiti mwenyewe, my friend Chebukati, ametoa matamshi. Sasa, the first thing I've instructed our teams is to raise what is called a PO, a preliminary objection. Nayo ĩkoani ya kũleana na kũvĩtũkĩthw'a kwa mũteti wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa ũngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti no yĩendee kũmbaũmbanyw'a. Ũmũnthĩ mawakili ma Wavinya nĩmanengana mavalũa ma maũsũngĩo mbee wa koti ũũ kũleana na ĩkoani ĩla Wavinya ũsikatĩwe aikonanw'a na kwĩthĩwa ena mathangũ ma kyeti ma degree. You can easily go to River Road here and produce a degree certificate under the University of London. And then you present it to the Commission for University Education. They will say that degree is recognized. I submit that the complaint is an afterthought. It has been brought way late in the day. We have given you evidence that this is a proper qualification, and therefore you admit, and it's on that basis that she had been cleared. The committee shall render its decision on the complaint on the 18th. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kotinĩ wa Milimani nĩ mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nzama ya ũsakwani na mĩvaka ya IEBC nĩyendeka ĩvikĩĩe kwaĩlya ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte nĩ kana mwene nthĩ avikĩe kwĩthĩwa ena mũĩkĩĩo na ũnyuvani mũnene wa mwei wa nyanya nĩ mwakanĩ ũũ, na wĩthĩwe wĩna ũĩkĩĩku nĩ kana kũsiĩĩa ithokoo. Ũu nĩ kwĩanana na ndongoi sya ndĩni kĩvathũkany'o ũvonge wa kĩsũanĩ itongoew'e nĩ Martin Kĩvuva Mũsonde, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mabishop ma makanisa ma Katholeki vaa Kenya, nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na kĩla kĩetete vamwe ateti ma ivĩla kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Mose nũkũtũelesya. Kwĩthĩwa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩvalũkĩte nthĩnĩ wa maũndũ ma wandĩkĩthya wa akũni ma kula na maũndũ ma ICT nĩkwawetwa kwĩthĩwa kũtonya kũete ũkengani nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene, na ene nthĩ kwĩthĩwa mate na mũĩkĩĩo na nzama ĩĩ vala ndongoi sya ndĩni syakũlya nzama ĩĩ ĩvikĩĩe kwaĩlya ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte nĩ kana nthĩ ya Kenya ndikasyoke ithokoonĩ sya ũnyuvani ta ila syakũũsiwe mwaka wa 2007. Hayo ni mambo ambayo tayari yanaweza kuleta ile confidence ya wananchi kwa IEBC ikawa chini. So when the confidence levels are low, what does it mean? Kuna hatari ya matokeo ya uchaguzi kukataliwa na kuna hatari ya kuleta vita katika taifa la Kenya. Wito wetu ni kwamba we must secure the elections in 2022. Never again will Kenya go back to those days of 2008. That cannot happen again in our nation. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kĩ mwanya na kĩla kyetetwe vamwe nĩ ndongoi sya ndĩni kĩvathũkany'o, yĩvo nzama nene ya makanisa, NCCK, nzama nene ya atei ma ndĩni ya Kĩislamu kana SUPKEM, o vamwe na nzama ya mabishop ma makanisa ma Katoleki, na kĩla kĩ na kyelelo kya kũthuthya ateti ma ivĩla kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ maũndũnĩ ma kũtwaĩsya siasa sya mũuo, o vamwe na kũelesya manifesto moo kwĩ ene nthĩ. Na tatizo liko na viongozi wale wanaopigania viti, na ndio tumesema tuwe na forums, tuwaite, na leo we will sign a peace charter. Wale wote wanaogombea viti hapa Mombasa lazima waweke mkataba kwamba watadumisha amani. Na nafikiri tumesema pale kwamba mwisho wa siku ni kwamba, je, ni kiongozi gani ambaye tunafikiria kwamba anaweza kusaidia kutatua matatizo ya wakaazi wa Mombasa, si kimisingi ya kiimani, wala kimisingi ya kirangi, wala ya kikabila, kwa wakaazi wote wa Mombasa. Ndongoi ii nĩsyakũlya ene nthĩ maikavikĩĩe kũsakũa ndongoi ila siũkonw'a na maũndũ ma kũete nduuthĩ isionĩ. Na tatizo liko na viongozi wale wanaopigania viti, na ndio tumesema tuwe na forums, tuwaite, na leo we will sign a peace charter. Wale wote wanaogombea viti hapa Mombasa lazima waweke mkataba kwamba watadumisha amani. Na nafikiri tumesema pale kwamba mwisho wa siku ni kwamba, je, ni kiongozi gani ambaye tunafikiria kwamba anaweza kusaidia kutatua matatizo ya wakaazi wa Mombasa, si kimisingi ya kiimani, wala kimisingi ya kirangi, wala ya kikabila, kwa wakaazi wote wa Mombasa. O na ũu wĩ vo, nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala ateti ma kĩvĩla kya ũngavana maendeka mavikĩe kũthĩnĩkĩa mathĩna ma itheka, kĩkoo vamwe na kĩw'ũ kĩtheu na maũndũ ma ũiiti, ethĩwa makalika ivĩlanĩ ĩtina wa ũnyuvani mũnene mwainĩ wa nyanya. Mambo ya afya, mambo ya mashamba, mambo ya security, mambo mengi sana wameuliza. Sasa uchafu ni kitu ambaye wameongelea sana. How are we going to make it be better? We have machinery, we'll do it. Sisi miongoni mwa mambo ambayo tumesema kwamba tutakapochaguliwa, siwezi kusema kwamba tutakwenda moja kwa moja kuweka bomba lipya. Itachukua muda, manake kuweka bomba jipya la maji taka ni inagharimu fedha nyingi, na sisi kama serikali ya kaunti hatuwezi. Lakini kuna mikakati ambayo inaendelea kati ya serikali ya kaunti na serikali kuu kuhusiana na swala hili. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala ateti aa mavikĩĩa kwĩkĩa saii wĩtĩkĩlano wa kũtwaĩsya kambeini sya mũuo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũnengane ũtethyo wa nthakame nthĩ yonthe, kana World Blood Donor Day. Minista wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Winnie Kitetu, nĩwavingũa ĩseso yĩu sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Referral mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala wathuthya ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kũvika masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũnengane ũtethyo wa nthakame. Winnie nĩwaweta kana kumana na syĩko mbingĩ sya mbanga sya malelũnĩ nĩsyothothete mũno kwĩthĩwa kwĩna ũnyivu wa nthakame masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui. Twĩna ĩseso ĩseo twambĩĩsya vaa Kitui Referral Hospital, na nĩ ĩseso ambayo yendee ndunia yonthe ya kumya nthakame matukũ 14 mũthenya wa mwei wa thanthatũ, na kĩla kaunti o na Kenya ũmũnthĩ nĩyambĩĩsye ĩseso yĩno. Twĩthĩwa vano syũo na ũnĩ, na nĩtũsyoka ĩngĩ tũthi tũkethĩwe vaya Huduma Center. Huduma Center nao twĩthĩwa mpaka matukũ 17. Ĩseso yĩĩ yendee vaa Huduma Center na vaa Kitui nĩvo tũneekĩie, lakini Kenya yonthe, kaunti yonthe ya Kitui, sorry, nĩtũkũlya andũ onthe ala mokĩte Kitui Town nĩ kenda moke maumye nthakame, nĩkwĩthĩwa ve kĩwango kĩla twaĩlĩte kwĩtha nakyo. Tũkwasya kana kũvika vau, Kitui nĩthĩĩtwe na 12,000 units sya nthakame, na twĩnamba ũvikĩa kĩwango kyu, na andũ ala manookie meyumĩtye kumya nĩ andũ, mananenganie units 2,300, na waĩ mwaka wa 2021, na yu kũvika vu January, twenda twĩtumĩtye 1,400. Kwoou twĩasya nũndũ wa population kwandana ũndũ yĩana, Twĩ nzĩ mũno vyũ, na nĩkũlya andũ ma Kĩtui maumĩle kwa wingĩ nĩ kenda tũnengane nzakame. Na nzakame ĩno ĩla tũkũmyumya yĩthĩawa ya kũtethya amwaitũ ĩla meũsyaa kwĩsĩla nzĩa ya ũsyainĩ, ĩla maasya nzakame mbingĩ kana ala meũthi operation. Ve syana isyawa na kwĩtha syĩ na anemia, syoka sivitalĩ ninengawe nzakame ĩsu. Ve andũ angĩ methĩaa ma accident na trauma, asu mooka nĩmanengawe nzakame ĩsu, kana andũ ala mena mowau ma mĩthemba, na angĩ masyaawa ũkwĩtha methĩaa na bleeding disorder, asu namo nĩmabenefitĩaa kũla kwĩ nzakame ĩno. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Matukũ matiwa motala tũvike ũnyuvaninĩ. We nĩwĩtĩte mũtwe waku nzama na kũkunĩkĩla siasa ii kwa ũliku? Kũvikĩĩa yu nũtambũĩte mũtongoi ethaa ailyĩ ata? Ũkw'a kĩla mũndũ yu nĩ mũseo, na ndeto ila meũtũmĩa oyu isamaa ta ngange matũnĩ ma mwene nthĩ, ĩndĩ vaya ĩlevenĩ nĩvo mũndũ ũkaketha kĩla wavandie. Let the people decide. Yaani thiĩ Kalonzo na ethĩwa tũkitie kwa JY mbiti na ndimũtia, mbiti na mũthama mbee. Tiari, asyai tiari. Nĩmũkwanĩlw'a kwasya na walĩku. Watu wa Machakos mmeibiwa pesa, zimepelekwa Dubai, na Mutua ũkasya, Kalonzo athi kwa Raila, ethiĩ weka. Ninye nĩ weka kaĩ Kavalũkũ endie weka. Kama unaweza kuwa tapeli kwa viongozi, na je kwa wananchi? Nikaongea na Kalonzo Musyoka, nikamwambia hii nyumba iko na kasoro. Kalonzo akaniambia, "Hapana, hapa niko sawa." Tuko pamoja sasa. Nionyeshe wale watapigia baba kura. Kalonzo, sisi hatuna shida. Tulikuwa tunataka tuje pamoja zote. Ti mathokonĩ, tea itho, kũtũ kwĩ mbĩtya, o tũitala matukũ, no twamba kwĩtha na kĩkalo kĩ mwanya ĩũlũ wa ũnyuvani ũũ ũkĩte. Tuweke maji karibu na pale watu wanaishi. Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kĩkalo kya Ũsakũani 2022, komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla Wakana kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ, aikũetee kĩlungu kya Ũsakũani 2022 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyũ, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Archbishop wa makanisa ma ABC Timothy Ndambuki nĩwakũlya ateti kũthũima ũneeni woo yĩla matwaĩĩsye ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve kwĩ ene nthĩ. Ndambuki nĩwaweta mũuo nĩ wa vata na atongoi nĩmaĩle kwĩthĩwa maineena kwa ũĩ mũnene yĩla meũkũna maleve kũla kwĩ ene nthĩ, maikaanĩe ene nthĩ kwĩsĩla ũneeni woo. Ndambuki aweta ũu kavinda kala etambũkĩte kyathĩnĩ kya kũmwĩtĩkĩsya mauta Bishop mweũ Samuel Nzoka Lasaro kanisanĩ wa ABC mũsyĩnĩ wa Kitui. Aweta kana ateti maĩle kwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kũĩmĩa mũuo ĩvinda yĩĩ twelekele ũsakũaninĩ mũnene. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya makanisa va nthĩ ya Kenya, NCCK, Archbishop Timothy Ndambuki nĩwakũlya ateti kũtũmĩa ndeto site kwĩmĩa kĩmena kana mwaanĩko katĩ wa ene nthĩ ĩla matwaĩsya ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve kũla kwĩ awanda, mũno ĩvindanĩ yĩĩ mũtĩa wa kĩũteti ũendee na kũlĩlĩmbany'a. Ndambuki nĩwaweta mũuo va nthĩ ya Kenya nĩ kĩndũ kya vata, na mũvaka kanisa wĩyumĩlye kũvoyea mũuo. Ũndũ ũla twaĩle ũsũanĩa ta mbaĩ na ta Akenya nĩ kana twĩenda mũuo. Ĩvinda yĩĩ ya ũnyuvani, na ĩvinda yĩĩ kambeini siendee, na ndyasya, ala mekwĩtya kura, anasiasa, tũthime o ndeto ila tũũneena, na tũithima o nzeve ũndũ yĩilyĩ, na tũineena ndeto syĩtĩkĩlĩka nĩ andũ. Na namo andũ mesũvĩe o na ethĩwa weew'a wakaatw'a nĩ kyaũ kya ndeto sya mũndũ ũsu na ndũkwenda, kũnanga ngoo ĩtũlĩe. Ndambuki aneenea ũkanisanĩ wa ABC va mũsyĩnĩ wa Kitui vala wakũlya ene nthĩ namo kũthũima ateti ala makũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka ũũ, vala waweta kana ene nthĩ nĩmaĩle kũnyuva ateti ala mena kĩkĩo kya Ngai. Na nĩnonie kaishara kathũku ka 2022, ngwenda mũkavoyee. Na kaishara kau kamwe nĩkonie kũya Athi River. Ũmbanonĩ wa siasa walua nduuthĩ, mũvaka weethĩa yu kĩla mũjumbe elingĩlĩtwe nĩ security, nũndũ nĩkwathũka. Na kĩndũ kyu nĩnonie kĩ mũisyo, na kĩkethwa kĩseũvĩtw'e no mũtongoi. Nĩkyo w'o ngĩmwĩa tũsũanĩe mũno tũinyuva atongoi, tũikanyuve mbũlĩthi. Ĩngĩ Ndambuki nũmanĩa syĩko ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩwa sya mbũmbano sya kĩũteti na ila syũkomany'a vamwe aatĩĩi ma ateti kĩvathũkany'o ala makũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi na kwenda kũvalany'a ũmbano, vala aweta syĩko sya mũthemba ũũ syaĩle ũkũsĩwa katĩ wa atongoi makwenda kũnyuva myanyanĩ ya ũtongoi. Ndambuki nĩwakũlya ene nthĩ maikatete kũtũmĩwa naĩ kwa kũlua nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti vala waweta mũuo ũkatetheesya kwĩana kwa ũkwati wa nthĩ ĩĩ, na kĩla mũndũ nĩwaĩle kwosa ĩtambya ya kũĩmĩa mũuo mbee na ĩtina wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Na ĩndĩ anake, eĩtu, andũ onthe, na atumĩa, kĩla mũndũ aĩe mũuo, nĩw'o tũkwenda ĩvindanĩ yĩĩ ya kambeini. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto na ũla ũkwĩtĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UDA ungu wa Kenya Kwanza nĩwakomana na atandĩthya ma ngũa sya mĩtumba mũsyĩ kwake Karen, mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ũu wĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa mawoni kĩvathũkany'o maendee na kumw'a kumana na manifesto ya ngwatanĩo ya Azimio, ĩtina wa kũweta kana nĩkũkwata mbau kwakwa kwa makambuni ma kũseũvya ngũa vaa Kenya. Tumesema lazima tuinue biashara ya kila mtu, hata kama biashara yako ni kidogo. Kazi ya serikali sio kukuja na kucriminalize biashara yako, hapana. Kazi ya serikali ni kuinua hiyo biashara yako, badala ya wewe kupata shilingi 200, upate 500. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tumesema hapa kama Kenya Kwanza ya kwamba tunataka hatua yetu ya pili ni kutengeneza hazina maalum ambayo itapatia pesa wafanyibiashara wale wako chini, wale wako bottom. Ati wanatuambia ya kwamba ati biashara ya mitumba ni biashara ya nguo ya maiti. Sio ni kiburi mbaya na madharau mingi? Hii mwaka ndio tutamalizana na kiburi na madharau. Safari hii tunasema, jameni, tubadilishe hii siasa iwe ni ya mwananchi. Tumesema mwaka huu, jameni, tumeongelelea mambo ya ajira ya vijana katika uchaguzi zote. Tumeongelea hiyo miaka nenda miaka rudi. Tumesema mwaka huu, kazi ya kwanza tunataka kufanya ni kuweka bilioni 100 kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Vilingwi ndũnyũ nĩ kana ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa soko kũya Kangundo na Matũngũlũ, na Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o. Tũtaema ũlika ndũnyũ kũmantha syĩndũ kĩvathũkany'o na kũkwany'a ingĩ kũkwata ilovia, maũndũ ma ndũnyũ sokonĩ wa Tala moneka maendee na ũvinyĩĩka kumana na kwambata kwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle, na ũla nũndũ ũkũsĩwe kwa ĩlungu yĩasa. Mwene nthĩ ũla wĩna ũkwati mũnini nake aendee na ũvinyĩĩka. Atandĩthya nao maendee na ĩkasa na kwĩyova kũthoosya mĩio yoo, mo maendee na kũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene, vo thĩna wa ũkui wa mĩio yoo kwambatya mathooa katĩ wa maũndũ angĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na amwe ma atandĩthya nĩmaelesya ĩvinda yũkĩte maũndũ ma ũtandĩthya nĩmatonya ũkũnĩka o mbeange mũno. Silikalĩ yitũ ya Kenya, maisha nĩmesie kwambata mũno, na nĩona kwa kweli tũithi ũvika mwaka, mwei ũngĩ, maisha methwa mena thĩna mũno. Mwananchi wa kawaida ũla ũteũthũkũma, na ũla hustler, ũla ũte wĩanĩ, na mawĩa ĩmaaie, maisha make me thĩnanĩ mũno. Kwoou nĩw'o tũkũlya silikalĩ. Atandĩthya angĩ na ala mathooasya syĩndũ ta mbaa mboka namo nĩmeelesya maũndũ moo kwĩthĩwa mate meanĩu, kwĩthwa aingĩ moo mayĩkwatya mbua na isionĩ mbingĩ sya Ũkamba mbua ĩkũsĩĩwe o nini. Athooi namo sokonĩ ũũ meoneka me anini, kwĩthĩwa mathooa ma syĩndũ mbingĩ namo me ĩũlũ, na mĩvuko ya athooi aingĩ nayo yĩ mĩthei. Atandĩthya maikũa methũkũma kĩoko nginya wĩoo na kũkwata o kĩndũ kĩnini kana vathei. Nayo soko ya indo na ĩla ĩnaĩ ĩnamba ũkĩla kwa kavinda yoneka ĩendee na kũtheea o kĩla mũthenya, na kĩĩ kyonthe no kumana na kwambata kwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle, na matandĩthya ma Tala namo nĩmakũlya kwaĩlangĩlw'a mawĩthyũlũlũko ala matwaĩasya ũtandĩthya woo wa indo ta nzĩa ĩmwe ya kũtũngĩanĩa ũtandĩthya wa indo o vamwe na kũũkĩlangya. Syo syoiwe mĩomo, wiio wa ng'ombe w'onthe mwanange. Vai ũsalama wĩ vava, twĩ na thĩna mwingĩ. Kwoou twĩkũlya kanzũ yandĩke watchman ũsungaa malĩ yoo ĩla twaakĩwa vava. Vilingi Ndũnyũ kuma Tala, Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa kũendany'a nakwa ngũmanyĩthye maũvoo ala tweethĩwa tũnakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Mũvea ũngĩ wĩthi kwa aandĩki maitũ ma maũvoo na onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo. Evo Sharon Ndinda wa kũtwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tũkomana ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩokonĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka Kĩwĩoo Kyaĩlu.